हरिः ओम्। श्री गुरुभ्यो नमः. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 32 Shloka 2. Satyavratasya Dramila Adhibhartuh Dramiladhibhartuh Satyavratasya Dramiladhibhartuh Nadijale Tarpayatah Tadanim Tarpayatastadanim Nadijale Tarpayatastadanim Satyavratasya Dramiladhibhartur Nadijale Tarpayatastadanim Satyavratasya Dramiladhibhartur Nadijale Tarpayatastadanim Kara Karanjalau Sanjvalita Akritihi Karanjalau Sanjvalitākritihi Tvam Adrishyathaha Kaschana Balameenah Tvamadrishyathaah Kaschana Balameenah Karanjalau Sanjvalitākritihi Tvamadrishyathaah Kaschana Balameenah Karanjalau Sanjvalitākritihi Tvamadrishyathaah Kaschana Balameenah Satyavratasya Dramiladhibhartuh Nadijale Tarpayatastadanim Karanjalau Sanjvalitākritistvam Adrishyathaah Kaschana Balameenah Satyavratasya Dramiladhibhartuh Nadijale Tarpayatastadanim Karanjalau Sanjvalitākritistvam Adrishyathaah Kaschana Balameenah Satyavratasya Dramiladhibhartuh Nadijale Tarpayatastadanim Karanjalau Sanjvalitākritistvam Adrishyathaah Kaschana Balameenah Satyavratasya Dramiladhibhartuh Nadijale Tarpayatastadanim Karanjalau Sanjvalitākritistvam Adrishyathaah Kaschana Balameenah.